Ze manúic foran basai no fariyóre kemfóttu buçot uçíyóre Malaysia zaibolla toiyar ó manúic íba mamala yián óiyore 5 mac keéngorí aiccé kemfót mazé, yián onoráttu luwani no óibo. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Sobse age aññí cúkuriya zanair añárar dhaktor, mastor, student fottek tobkar báiyaindóre añár torfóttu becá becí cúkuriya. Kiyólla buli hoilé, uggúa youth generation, uggúa Ruáingar bái, uggúa Ruáingar murubbi, ze tobkar manúic óuk, zulúm háiye dé óile bisar saá de yián óilde perfect ham. E hammán zodiyóre añáráttu aijjattú 4-5 bosór, 6-7 bosór age tákito buliyóre, añárar ziín Ruáinga youth generation, mastor, dhaktor, zulúm háiye dé manúic asé, iíne zulúm no háito dé, éçe bútottu yiánolla onoráre becá becí cúkuriya. Especially Mister Muhammadullah óilde añár uggúa best friend. Dinor din tíya kemfór mazé fúañti cómoi háçaitam dé éçe bútottu. Dinor 8 bazilóti, dinor 4 baze fán ekku fúañti ham goittám dé éçe bútottu. Eén uggúa best friend. Manúic cúa duniyair mazé bicí bála accíl, toi bicí mozar manúic accíl, bondú bandób loiyóre bicí kúci ací gorí hotábattára hoitó dé éçe bútottu accíl. Kintu e manúiccúaré ettór ekkán zulúm óiye dé yián ki sóiyi náki no sóiyi? Ehón añára saiyúm dé Mister Muhammadullar uore RCPR or dóñkor duara ki gottó foran hára foijjé dé yián sóiyi né? Ehón onorá añáre galali goríba yián aññí zani. Añára duniyai thíyaye rekod fúnir. Rekod yiánor mazé Mister Muhammadullar loi hotá háçaháçi óiye dé yiáno fúnni. Tóile tuñí hondilla abbas sóiyi né no sóiyi hoitó aiyó dé hoilé, kessú kessú mosola bicí bicí investigation goríyóre ham gorá foré. Especially Mister Muhammadullah RCPR or dóñkor duara kemp saijjé dé no. Kemp saijjé dé Mister Muhammadullah RCPR or dóñkor duara no. Tóile ehón onorá añáráre galali goríba. Kiyólla hoibar né? Añára rekod fúnir, añára proman faiyí RCPR or member ókkole Mister Muhammadullar dóñk diyé dé yián. Thík exactly ehón aññí onoráre hoóir. Mister Muhammadullar góthona yián óiye dé ekkán púsor duara. Pús yiánor mazé Mister Muhammadullah e fáni manúic accíl duwa, ekkán endilla gorí pús tuillé. Ze pús san niki RCPR or chairman Dil Muhammadore ki goijjé dé, mention goríyóre tuillé dé. Yiánor duara yián ettór mosola no, ziyánor duara ettór mosola create óiyore aiyér. Tóile ehón hotá óilde RCPR or uggúa member Moloi Idris. Tóile yó uggúaye rekodor mazé onorá hondilla hondilla hoóide sáf gorí fúinno, rekod yián aññí hoek motto fúinni. Tóile rekod yiánor mazé ekzonoré ekzone ek fúra behavior hóraf gorí hotá no hoó, one mati mati hotá hoiyé. Tará yiánoré e macót mazé somadan gorí félaiye. Mamala yián ho tarikot óiye, yián ekká gorí age fúni zo. Mamala yián óiye dé 12 tarik, 11 mac, 2025. Aziya aññí video banaidde dinor mazé tarik íba 5 mac 12 din óiye. Tóile eén ódde óile añáttu ehón onorár hañsé sual diyán tinnán asé. Diyán tinnán óilde, ek nombor, Mister Muhammadullah always social media t tákito dé uggúa fua. Tóile eén uggúa maincé sádaron ekkán dóñkolla honíkkáre no hoói kemfó sáribo dé yián onoráttu biccác lage né? Ek. Dui nombor óilde, Mister Muhammadullar bafottú Mister Muhammadullare tuwai no far mottor, maincé ekkán video goittó giyé dé thaimor mazé, Mister Muhammadullar bafe video mazé ki hoiyé onorá lokko gorí soó saiya, video yián fúno. Añí fua zar loi bicí gom gorí táito. Ei, añí gele ducmoni ducmoni honódin dehá no zai. Fúinno no onorá, video yiánor mazé hoiyé dé, añár fuawa bicí gom accíl, honíkkálla hoijja hozzan no accíl. Hotá buzí faijjó niya? Beggín loiyóre mili zuli tákito dé éçe bútottu, eén hoiyóre juab diyé. Thík asé, ehón ze fuawattú niki kemfót táki no farer, foran basai no farer dé, eén situation soler dé hotágan zonom diyé dé baforé share goríto né? Onorá añáre hoó. Hámaká share goittó, tóile fuaré tuwai no fadde thaimor mazé bafe ek tiníc óile yián hoitó niya, añár fuawar loi yar age uggúa organization loi endilla ekkán mosola óil, ziyánor karone mor fuawa kemp saijjé dé hoólla ya. Eén óile hoitó. Tin nombor, aziya góthona yián 5 mac fán soler dé éçe. Mamala yián ze macót soillé e macór mazé fúrai giyói, yián eto boro ekkán mosola no. Sádaron pússan haçi félaito hoiyé, pússan haçi félaiye, eddúror somadan céc. Tóile eén ódde óile zodi íbaré foran basai no fare dé óile RCPR dóñk diyé dé óile, onorá positively loiyó hotáre. 5 mac fán íba kemfór mazé sóori keéngorí goijjé? 5 mac fán asanir sáte keéngorí táikke? 5 mac fán duane dane keéngorí boiccé? 5 mac fán góror mazé keéngorí táikke? Hotá buzí faijjó né ziya? Aññí onoráre yián clear gorí dite aiccí dé, kemfór mazé bodda bodda góthona uçíto sar. Añára yar age bicí somosya face goijjí. Toi añára ar no sai kemfór mazé ek organization ar ek organization bazók, ek group ar ek group bazók. Ar yiánor mazé sóiyi sóiyi zodi onoráttu bisar saá foredde óile, sorkaror hañsé cúndor goríyoré investigation goró mamala yiánoré. Yián hoddúr sóiyi, hoddúr no sóiyi. Kintu RCPR or dóñke Mister Muhammadullah kemp saijjé dé yián bilkul no. Íbattú ekkán bidec zaibolla dream accíl, ziyán añára zani. Tóile íba kúci accíl bidec zaibolla buçot uiththé dé. Bilkulliya RCPR ba oinno organization, oinno group, ese, inor dóñke buçot uiththé hoódde yián bilkul noó de hotá. Ya onoré galali nogoijjó, yiánor mazé positive báfiyo. Aññí ziín age hotá hoiyí, iín hísabe báfi só. Ze manúic foran basai nofariyóre kemfottú buçot uçíyóre Malaysia zaibolla toiyar ó manúic íba, mamala yián óiyoré 5 mac keéngorí aiccé kemfot mazé. Yián onoráttu luwani nuaiyó. Ekkán noó de hotáre viral goríyoré areggúa maincóre borbad don, areggúa maincór bonnai gorón, yián bála noó. Arekkán hotá matát rakíyo, góthona yián zará zano, tará kintu ekkán politics kelódde. Ar zará nozano de hodún ocóhai manúice sóiyi sóiyi bisar sádde na ya, aññí video yián specially zará sóiyi sóiyi bisar sót tarálla banaiyí de, onorá yián tháriba buli, sóiyi sóiyi dóñk diyóre manúicoré kemfottú duñrai de yián tháriba buliyóre onoráre share goijjí de. Añár video itaráre has noóibo, zará niki yián zani baade yó faida uthaibolla mamala yiánoré solai nizar, ítaralla añár video honó has noóibo, yián aññí zani. Toi onorá zará sádharon manúic asó, tará sóiyigán zanibálla buli aññí video yián banaiyí de. Specially onorá sáf gorí matát yián rakíyo, yián ekkán kemfot mazé góthona uthíto sádde, onoráre use goríyoré adar maincé game keladde, beci úñciyaror sáte has goríyo. Aññí beggín sóiyi sóiyi zanaiyóre ki goijjí? Positively báfiyo, mor hoillar bazi ól, mor hoillar báiyain, dhác gorí galali gorá, dhác gorí bad comment gorá nogoijjó, cúndor gorí relax e matáre thánda gorí báfiyo. Aññí hoiyí de hotágin ki exactly sóiyi náki nosóiyi? Toi añár video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.